Ағбанда 1 май ачығында «Газель» автобустар ээлерін читікпин сағаннар. Оларны аларға республиканың аал-городтарында чуртапчатхан кӧп палалығ пис сӧбіре килген. Полғанында ла оолағас-хызыҷахтарның саны читідең асхынах нимес. Иң кӧп 19. Че пабаларны паза олғаннарны пу танығлығ кӱннең Хакасия пазы Валентин Коновалов алғыстаан. Ол таныхтаан: пу автобустар сірерге чахсы полысчы ползын, чуртазыңарны ниіктезін. Аарлығ сыйыхты алғаннарның санында Пии аймаандағы Табат аалда чурттығ Бурнаковтар сӧбірезі. Анда читі пала ӧсче: пис оол паза ікі хыс. Ну, хала парғам чахсыдаң, 98 чылда. Анаң армияға парысхам. Ну, ничего, килгем, сразу ипчі ал сағам. И надумал палалар прайзын нандыра тӧрет пілерге. Вот, ханҷа кізі чыып, считай, что прайзын тӧрет алдым. Ну, мағат ӱрчем. Шира посёлоктың чуртағҷылары Сюй Кечен паза Елена постың ікі палазын чон аразына кир салып, ибде ікӧлеңні одыр халғаннар. Ирепчі ӧкіс палаларны алып, ідӧк азахха турғыс саларға чаратхан. 10 пала ӧскір салғабыс. Парчазы чахсы пала. Палаларыбысха ханҷа іҷе-паба тіпче. Ол палалар чох, хайди чуртирҷыхпыс, пілбинчем. Палалар кічіҷек полғанда пирерге кирек полған. Іди сағынчам мин. Хаҷан пала кічіҷек, хаҷан кирек, больница пар, ағыларға, пар ағылҷаңмыс палаларны, істі-харнын кӧрерге, хулахтарын, пар ісчеңнер. Вот, ікі рейс идіп чӧрчетчеңміс палаларны. Ам пала ӧслеп парған. Парчазы киліссе, кирек полчадыр ох. Сыйыхха пирілген сигіс орыннығ «Газель» микроавтобустың паазы 1 миллион 140 муң салковай. Мындағ аарлығ сыйыхха турғысханнар санында ідӧк Ағбаннаң Шишовтар сӧбірезі, Боград аймааның Ануфриенко паза Шира аймааның Казанцевтер сӧбірелері. Олар ідӧк ӧкіс халған оолағас-хызыҷахтарны ӧскірчелер. Кӧп палалығ сӧбірелерге автобустар пирер чӧрім республикада 8 чыл мының алнында пасталған. Пу тустың аразына микроавтобусха 51 сӧбіре чидінді. Бюджеттең пу кирекке 47 миллион салковай хорадылған.